Thaum no peb los txog ntua rau ntawm xeev Khuam sab nraum no, lawv lub zos Noom Luam no, lub no yog lawv lub tsev hoo hias kawm ntawv. Phuj dib los txog ntawm no ces lub tsheb kuj piam kiag thiab. Lub tsheb peb caij los yog lub no, zoo li no xwb. Nws piam no kiag thiab ces mus tsis taus li lawm, lawv tseem tab tom kho, ob tug nais tsav tsheb tseem tab tom kho. Los ib hmos thaum 8 moos tsaus ntuj los txog 6 moos 30 sawv ntxov no, nyuam qhuav txog no xwb los puas ob zaug niam na. Ib zaug yog puas nraum es moos 10 sab nraum no. Tsam no los txog ntawm Noom Luam no kuj, Xam Luam no kuj piam kiag ntawm no lawm thiab. Tsheb Nplog mas lwj tas tas li, ib sij piam ib zaug mus tsis txog chaw li. Hais tias 6 moos sawv ntxov mas txog lawm, tsam no twb 6 moos 30 nyuam qhuav txog ntawm Xam Luam no xwb na. Lawv daim paib tsev ntawv yog daim no. Tsheb mas nquag piam tshaj tsis paub hais li lauj. Los txog no mas no no tsis tau ntuj li, cas pos huab nti thiab ntuj cas los nag tsawv tsawv thiab, ua rau nplua tas tas. No no li no mas ua rau cov neeg saum tsheb mas tsis kav tawm li thiab. Pos huab nti lub tsheb kuj rauv taws rau hauv tsheb nte ib yam nkaus li os. Pos huab nti xwb los nag tshauv tsawv, kev mas ntub tag li no li.